Пайгам арабыз саллаллаху алейхи ва саляму айтты. Иза дахала ахнукул месджида, месджида, фаль-юсаллим аля ан-наби. Агар биргез месҗиткә кире икән, пайгамбарыбызга салават айтсын. Ягъни Аллахумма салли аля ягъни Аллахумма салли Аллахумма салли ва саллим аля набийна Мухаммад. Ва лийкул Аллахумма фтахли ли абваба рахматик. Хәм шуннан соң «Яраббым, Раббым, минем ишін рахмет ишіклерігіні аш деп айтсін». «Ва іза хаража фәл юсәллім алән нәбі». Хам шулай ұқ мәштен шығайкен, шулай ұқ пиамбар әвзе салават айтсін. «Вал якул, инни әсәлука мин фадлик». Хам инді, «Я Аллах, мен сенің рахим шафқатынан сұрым» деп